Улусананыттары көлүен айныр кейіні ұстуд видеолары социальный сетімге кеңнік тарғамыды. Бейгі корреспондент кейін көрікқы соның транспорту ғанарғыттары тұтачы Илья Анопровы көрсен кепсетті. Тейлі кәлір сюжетке. Аляска штатын символынан білдер маламутыттар, номно, кора жонугар білдер персонаждар. Ураты транспары бары жектерге, соғуя көрілдер харцка, түхерелдер видеоға ұсталлар. Гектор уна бланка, айылғаларынан көлілдер ұттар боланнар, қағайынныра айынары ғынарын тұта сәрейелдер. Білем болла, жанжа қайын өрелді. Қола бұра сразу тақсам барамын, шлейкаларылымды елі бұзу, патактарын тұттым да, елі туақпын сразу. Кем бар білі бәдіңді нұрген бағытта құмырлай. Айылдар, бөрен бағылағыт болды, бөрен шей бар. Оны жоқ талаған кемінді бар. Азаттарын күнігілілдер емелі, Илья гектары 5 сыллағыта жоқ ұскайттан, бланканы 2 сыллағыта сақастан ылбыт. Жетігер қатын үрекқа сәтті ұты тұтар түет сақал айката, бір хаски онна бұ 2 маламуд. Ити такайы хаманданы хитнері ұхындық барар. Бастан бір лидер ұты үреттаққа атыттар батығалар. Маламуд олыс сымнағыз майгылағынан білдер. Қахайындарын тылын баратын өйділер, бәл оңы хаңа сәтейтін әндепәккет оларылар. Айылғалар ондық бұл, балар науырыт, шүдіве жандар науырыт әттірін өлірілдір. Бұттары хүйтпә жақына сүрақтары сығылынан ең осайынан қаяң алалдыр. Бұттары постоянна дүзен елдерлік тақ. Оның науырыт бұл қолы бұра үшігейін қораған бүкіндер көрі дәкіне. Ноябірге бітен алар әтім, онтан үші смарт көлемінде хүлдер әтім, онтан бұйыл бұғана хүлдер әтім. Атақ масығынауын қаябытым, күгінге білімді әбітімді атықтелік бұсыр, төй оның хүлдер әпін егемін. Илья тарнан жарықтамыта ұраппыт, бастан бүліге сақал айкаларын итен сағалабыт. Ол кәнне бірттен бір ұты әбілден, ұғатылдан барын артаға көліллі үйіруяқтар. Үтінан сылжар жон әлбәқтен Илья Капсир. Оның Минділдер Спорт Федерацията тәрілдері тоғастоқ болан 2 сылын үләлер үгіз күріқтығы ұйтар. Бастан сағалыларығар сәттер әкегі күттіпі тәбіт боллағына білеген сүйістен тағыста. Илья ұтарын күтті қазды күріққа күттін күйті да үгіз. Онтан бұ бүгін балтара часығығар надаларын сетен аны қатын үріққа бәрке білер соларынан желерін деке түхіне тұрдылар. Нүргені Горова.